Rahajeng semeton, dumugi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Wénten puniki pitakén becik saking semeton sané rauh ka toko. Jik, Kresna Dana to kan basa Bali, Jik. Dadiné batu Kresna Dana to harus batu Bali, patut kénten, Jik? Nah, puniki semeton, coba semeton rerah dumun napiké Kresna Dana punika bahasa Bali utawi bahasa Kawi kénten. Coba rerah dumun, Jik Déwa tan ja janten taler uning kénten. Nggih. Sampun kénten, yén Jik Déwa puniki mabalik matakén kénten. Yén misalné punika nyabran wénten petoyan kénten utawi rerainan gumi niki. Yén semeton punika kakirangan janur busung kénten utawi napi wastané alat-alat upakara punika. Yén ngrauhang lantas punika mangkin saking luar Bali, contoh Jik Déwa ampun punika busung kénten. Napi dados punika kawastaning busung kénten. Taler wénten nyuh punika rauh saking luar Bali, napi dados punika kawastaning nyuh. Pun kénten sané tios punika wénten daging bawi punika. Bawi Landrace sané mangkin wénten ring Bali punika piragi Jik Déwa orti patut napi nénten punika, leluhurné kénten. Bibitné punika makéh taler rauh saking Cina kénten. Napi patut punika kawastaning bawi kénten. Nah, nika sané nomor satu. Sané nomor kalih, napi patut punika anggén upakara ring Bali kénten. Nika kan nak tan hasil dari tanah Bali kénten. Nah, nika coba kita renungkan nika dumun bersama kénten. Pang tan malih puniki makotak-kotak dadosné kénten. Nah, nika yang biasanya menyurutkan kepercayaan dan keyakinan kita terhadap benda alam kénten. Yang mana sebenarnya benda alam puniki bukan asalnya yang utama, tetapi punika kepercayaan dan keyakinan. Nika sané kal ngaé benda alam nika mataksu kénten. Wénten punika kawigunane, wénten punika khasiatné berdasarkan kepercayaan atau keyakinan yang kita percayai utawi yakini. Atau sering punika yén cara napi wastan cara kauh kénten nika disebut dengan belief system kénten. Nika. Nggih. Puniki semeton. Batu permata punika sauning Jik Déwa kénten, literasi sané naanang wacén Jik Déwa. Taler mangkin kantun punika Jik Déwa ngwacén napi wastané bagian dari salinan lontar Carca Soca. Drika siki tan madaging bahwa mirahé punika utawi Kresna Dana, Windusara dan lain sebagainya punika harus ditemukan di tanah Bali kénten. Padahal nika sané ngaryanang leluhur raga, lelingsir raga sané ngaryanang lontar punika kénten. Nah, sané naanang taler wacén Jik Déwa punika mirah pinaka sarin tanah genah Sang Bima Sakti mayoga kénten. Tan wénten punika penjelasné, mirah pinaka sarin tanah Bali genah Sang Bima Sakti mayoga. Tan wénten drika dituliskan prepositionnya dija mirah punika kakeniang kénten. Yang jelas punika sarin tanah, sarin tanah punika paica saking tanah, saking alam punika. Nah, nika pinaka genah Sang Bima Sakti mayoga kénten. Dadosné yén ampun permata punika emas saking alam, saking tanah punika, mrasidang sampun kawastaning mirah, kawastaning Kresna Dana, sesuaikan dengan ceciren ciri sané metu ring lontar kénten. Yén manut punika ring ciri, ring ceciren sané metu ring lontar, wenang sampun kawastaning napi punika sané mungguh rika kénten. Nah, nika semeton nggih. Jadi puniki semeton apura ja. Yén raga sebagian besar sané mangkin ring Bali punika nak rauhé dumun luhuré saking Jawi. Nah, nika sauning Jik Déwa babané janten kénten tan Jik Déwa uning kénten. Nggih. Saking Jawa nika kénten sebagian besar sané rauh ka Bali kénten. Dadiné ragané teka ka Bali nak pendatang masih kénten. Tapi karena bes ba makelo raga di Bali, dadiné memiliki sistem kepercayaan dan keyakinan sendiri kénten. Tetapi raga engsap bahwa raga masih tekané uling Jawa, ragaé sing asli Bali sebenarné kénten. Patah sakadi semeton Bali mangkin sané wénten transmigrasi Sakadi riki ring daerah Jawa, ke Sulawesi wénten kénten. Rika tetap masih menggunakan pakem kepercayaan keyakinan Bali. Karena mangkin ring tanah Sulawesi, apakah itu akan membawa petaka kénten? Itu kan sing Bali, tetapi kepercayaan kita di Bali, keyakinan kita di Bali dipakai di sana kénten. Nah, astungkara nyantos mangkin pasemetonan sané trans rika ring Sulawesi, Jawa ampun pang kalih mrika rahayu-rahayu kémanten kénten. Upacara upakara mamargi punika kénten. Nah, nika semeton. Jadi sebenarnya kénten né ngaé permata nika mataksu tan ja penemuannya. Penemuannya berpengaruh, dalam artian punika adalah benda alam atau sintetis buatan manusia kénten. Yang Jik Déwa maksud penemuan punika tempatnya kénten. Né ngaé permata punika mataksu adalah kepercayaan dan keyakinan kita. Yang Jik Déwa sebut tadi belief system kénten. Jadi nika ampun yén cara ditu waé orang black greenish sapphire, yén cara raga riki di Bali disebut dengan kresna, mirah kresna. Yén cara ditu orang hiler, yén di Bali disebut dengan balian kénten. Yén rika orang God, yén di Bali raga sebut dengan Sang Hyang Widi kénten. Nika satu kepercayaan, cuman beda penyebutan kénten. Né ngaé batu nika mataksu napi semeton? Déwan taksu sira kénten. Déwan taksu punika tabik pukulun, Ida punika sané mapesengan Sang Hyang Tri Upasedana kénten. Sira Sang Hyang Tri Upasedana punika? Sang Hyang Aji Saraswati, Betari Sri, Betari Laksmi kénten. Sang Hyang Aji Saraswati pinaka déwaning ilmu pengetahuan, Betari Sri, Betari Laksmi punika pinaka déwaning kemakmuran kénten. Yén mangkin raga ngereh barang mangda mataksu, niki ampun déwané, Sang Hyang Tri Upasedana kénten. Dadiné barang éroton harus tawang raga pengetahuané malu kénten. Yén sampun tawang pengetahuané pinaka prabawa Sang Hyang Aji Saraswati, oh, né kéné barang kéné. Kéné ya, napi wastané literasiné pengetahuan. Ada kemungkinan barang nika akan mataksu dilandasi dengan kepercayaan dan keyakinan. Kemudian kemakmuran yang disebut dengan kemakmuran, kita merasa tenang, gitu. Yén ngaé barang to pang mataksu, raga harus tenang. Kepercayaan dan keyakinan raga nika adok punika ngaé barang nika murip, gitu. Yén nu memikirkan, napi wastané, ah, sing ada kéné, sing ada kéto, masa ada kéné, masa ada kéto, barang nika tidak akan menghasilkan taksu punika. Tan dadi napi barang nika, karena pikiran semeton punika menghasilkan ketakutan, kecemasan, gitu. Nika masih yang akan direfleksikan oleh benda alam itu sendiri, gitu. Jadi, né ngaé batu to mataksu sing ja harus bakat di Bali atau luar Bali, tetapi pengetahuan dan rasa tenang kita, napi wastané nagingin permata punika pinaka sarin tanah, kénten. Nah, nika. Pun kénten yén kal ngereh taksu balian, wénten sané polih panugrahan olih Sang Hyang Tri Upasedana, kawastaning Begawan Kasyapa, kénten. Yén kal madagang, wénten punika Sang Hyang Mayasih utawi sebutan lain Ida, Ida Ayu Subawa Sri Melanting, nika sané kapica panugrahan perdagangan. Taler saluirnyané kénten. Tetap punika porosnya Sang Hyang Tri Upasedana. Jadi, ilmu pengetahuan dan kemakmuran, ketenangan diri kita lah yang nguripang barangé punika asal ampun asli alam, mangkin anggén pengetahuan dan ketenangan diri kita nguripang barang punika. Tan ja harus pang bakat di Bali dan lain sebagainya. Kita sekarang niki banyak sekali aturan keluar nganggén barang ling luar semeton kénten. Tetapi ulian kepercayaan dan keyakinan kita nika dados anggén ring Bali kénten. Sapunapiang mangkin kawéntenan ring Bali punika tan akéh wénten kénten. Sakadi nyuh, busung punika, céléng léndris cara mangkin, makidik san mangkin nak nganggén céléng Bali punika anggén keluar kénten. Siap bisa tekané ring luar kénten. Bébék kénten. Nah, jangan seperti itu menyikapi kénten, tapi keyakinan dan kepercayaan kita yang ditingkatkan kénten. Inggih wantah sapunika, Jik Déwa matur, Jik Déwa nunas sinampura, yéning Jik Déwa wénten iwang, untat Jik Déwa antuk ngaturang parama suksma. Rahayu, rahayu.